Hello. Koi hoi lang ana pan diu ham? Ahat lang lang, ahat mo lang lang ka pan diu e chu. Ahat lang lang e le. Ahat mo lang lang. Nang ni loi lang ana pan hon de mo? Football, football ala. Sijang. Nani ro. Nang ni la. Good. Yo na pa sumin to henta. Ni to to. Ani hoi la de. Ha? Asa football a hoi lang pan de mo? Football a. Phaileng kot lang ana. Na wala. Phaileng pan de. Phaileng kot. Hoi lang a de ana kikot mo? Golong ho. Ale pa ti ni utam. Hoi lang a de. Anu nang. Hoi lang na pan de ho? Phaileng kot toi khat lang a. Alung dong e. Hoi lang na pan de mo pa? Me, hoi lang na pan de mo football a? Jan ha, jan a na kichip mo jong na chim lou va. Aphai, aphai. Tao ne mang pan tao. Pate ho, ute hoi lang na pan diu ham mo? Hello lai. He dai lou na. Hoi lang na pan hon tam nang ni? Ha? Ha? KSO langa. Yo lang pha la office ta na to re le. Hung dong. Hello mo. Thula ko yo khai ko. Hey. Satin koi kit ti ve. Mal ni ro nu ti ho. Oi. Tu chunga kikap mi, mi thilou bou bou chu. Nop tan kido ta. A thilou pa bou bou chu. Golong hoi lang na pan diu ham, yo lang phal football a? Phaileng kot, Phaileng kot. Phaileng kot. Kei Sijang. Sijang, pha chu, pha chu. The father, mother, blanket. Hoi lang na pan diu ham? Sijang. Na hi a lou thei lou chu na. Sijang to Phaileng kot kivei to ru he. Tu ken tu chunga ka kap pai mi thilou he o. Oi phai tan kido ve. Hello. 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 Apa hoi lang na pan kai ama? Kei vang chu 100% nang kom lang ka pan. Dia di he. Tu se la ni the hoi la na pan nam. Se kang he ta. Abon na. Hi. Hi dita. Hello dita. Hey, hichan chu hi. Jong phaten gel thim uvin lang. Mi hi a thim mo e ti mana na mo be lha lou va point themcha khat bou na musah u chu na koi u hinam? Hichu chu bol hi uvin lang. Ka hi, amo na jo. Ya ne, itobang lunggel na nei mo? Na player ho kichip na lunglhai nam? Ka lunglhai sia le. Na lunglhai sia? Lunglhai sia. Na pan na mane? Ha? Na pan ku na? Pan ku le i no do ve. Am da chu na ka ja to ba le refreshment no pi po do in lang substitute na to win tin pi ka ja in. Pi ti lom lom a chu ko na ba. So ya te na jo nam? Jo ha. Na kichip lou diu ham nao no? Jing jo. Jing jo. Na kichip kha ta ba? Tunia kha. Na po ta. He ka hin chu. Na hin o. Iya. Iti na hin diu ong? Ka jo ka ti na. Joti, joti, buli na mu kha na. Na kichip diu ham na, no? Acha, hoi to kichim va na. Kong ta hoi la. Pa song ho na. Okay, okay. Anoi langa volleyball ve ho hi e. Ha, ka chapang kei ni la, hung kit ka sei sei a, kisol le le hana. Nice. Now ball boys ana pan talou diu ham? Pan talou diu. Nanao. Pa. Kong ta phen ho he. Ipi ham? Video, video, video. Tunia dinga fan CC hiu ve. Chingdai langa CC la kilom ve mo. Nute ho tuni cha mial hoi se su jing uvin, ka mo me me jing uvin. Ja. Hausap inpi nu hung e, chu leo pha le ka kap man refreshment. Hichi hiu ve. Khosa dan nei ta kan kap he Chingdai khong ji pha le, hichi go thei tui be nan ti na diu a. Hichi langa na nom kit u ta. Ipi na na bol ho langa he. He, genthei ta khong kap e bo ve. Kong ta phen ho he. Ipi ham? Video, video, video.